Нация доруобуйата бэйэбит илиибитигэр итинник санааны орто анал үөрэх кыһатын устудьуоннара Дьокуускайга буолар научнай-практическай конференцияҕа ырыталлар. Манна сүүстэн тахса студент кыттар. Ол иһигэр Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжтан, Алдантан, Нерюнгриттэн, Намтан кэлбиттэр. Салгыы кэлэр материалга көрүҥ. Чөл олоҕу тарҕатар ис хоһоонноох научнай конференцияҕа сүүстэн тахса студент кэтээн чинчийэн көрбүт үлэтин билиһиннэрдэ. Былырыын иккис миэстэни ылбыт Татьяна Павлова грипптэн хайдах харыстанар туһунан кэпсээтэ. Кини сүүстэн тахса студеҥҥа сэттэ ыйытыылаах анкета ыыппыт. Анкетаны буоллаҕына профилактика өттүн үксүн ыыттым уонна ОРВИнан ссылка хастыгар дьалларын ыйыттым. Тон кыргыттар элбэхтик профилактиканнан дьарыктаналлар эбит, бэйэлэрин көрүнэллэр. Онтон уол өттө элбэхтик ыалдьардын көрдүм. Ыччат дьон доруобуйатын туруга иҥэмтиэлээх аһылык, сайдыы тэтимиттэн уйулҕа кэбирээһинэ. Мантан да атын араас темалары арыйан студеннар наукаҕа хардыылыыллар. Быйылгы конференция алтыс төгүлүн тэрилиннэ, итиэннэ медицина колледжын 110 сылыгар ананна. Урукку конференция кыттыыларыгар биһиэхэ Российскай конференциялар бастаан кэлбиттэрэ, онон таһыма сылтан сыл аайы үрдээн иһэр. Быйылгы тэрээһиҥҥэ орто анал үөрэх кыһаларыттан студеннар көхтөөхтүк кытыннылар. Намнааҕы педагогическай колледжтан үс студент дакылаатын аахта. Бастатан туран эдэр дьон улуус киинигэр велопрокат арыйар толкуйдаахтар. Ону тэҥэ 1999 сылтан тэриллэр спорт, культура эстафетатын үтүө өрүттэрин туһунан үллэһиннилэр. Волейбол буолар, күһүнүн баскетбол, шашка, пулевой стрельба, сааскы сыл диэн фестиваль буолар, атах оонньуулара, үрүҥ уолан, дьону түмүгү түмүк туох мероприятие туох диэн, туристический слет диэн. Ол онно по итогам всего года түмүк таһаралар, онно ханнык учебный группа кыайбытын биллэрэллэр. Бүгүн эдэр дьон наукаҕа тирэҕирэн ыччат олоҕун араас кыһалҕатын таарыйдылар. Ол барыта эргийэн кэлэн чэгиэн доруобуйаттан тутулуктаах диэн түмүк санаалаахтар. Олус интэриэһинэй бу атын оҕолор темалара эмиэ үчүгэй темалары талбыттар ону киһи бир элбэҕи билэр көрөр вопрос ыйытан бэйэн уопсайынан киһиэхэ туһалаах буолаа. Научнай конференция бүтүүтэ бастыҥ үлэлээх студеннары ааттаатылар. Кинилэр аны Бүтүн Россиятааҕы түһүлгэҕэ тиийэн чинчийиилэрин билиһиннэриэхтэрэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.